أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ХӀай бусалба вежарий, везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала кху дуьнен чу вай дахар бахьана дукхах болчарна хаьаш ду-кх, дукхах болчарна хезна а ду-кх. АллахӀ Дала билгалдаьккхина-кх вайна: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Адам, джинна а ша шена Ӏибадат дайтархьама кхоьллина ду-кх. Эцу балхана кхоьллина ду ша, кхечу балхана кхоьллина дац ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала вайх ялсаманехь хьакхверг мила ву хьажархьама, вайх жоьжахатен чу хьакхверг мила ву хьажархьама, АллахӀ Дала дозанаш тоьхна вайна, бусалба вежарий. Мегарг билгалдоккхуш, ца мегарг билгалдоккхуш, элчанаш бахкийтина вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дозанаш лардинчарах дойла вай. Эцу балхана вайна тоьар йолччул хӀоранна хан елла-кх вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала. И хан чекхъяьллачул тӀаьхьа вай хан цхьаммо тӀетухур йоцуш, я эша а йийр йоцуш, оццул чӀогӀа сизна хьаькхна хӀоранна АллахӀ Дала хан елла-кх, хӀай бусалба вежарий. «فالموت حق علينا جميعا». Вай хӀора а дӀахӀоьттича, цхьа а хӀора а шех ца волуш, билггал тешаш болх бу иза валар, хӀоранге а шега догӀург хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «كل نفس ذائقة الموت». ХӀора дегӀ валар Ӏовшур долуш ма ду. Кхечу аятангахь сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «قل إن الموت الذي تفرون منه». ХӀай Мухьаммад, ахь дӀаала, уьш шайх къехкаш хила долуш долу и валар, цара гена тоьттуш хила долуш долу и валар. «فإنه ملاقيكم», цара и мел дӀатиттичи а, уьш цунах мел къехкичи а, гена болхийтичи а, хӀетте а валар цаьрга кхочур дуй хаийталахьний. ДӀаалалахьний цаьрга, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа: «ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة». Аша дуьнен чохь къайлаха лелийнарг а, гуччохь лелийнарг а ша дерриге хууш хила волчу шега уьш берзор буй хаийталахьний, боху. «فينبئكم بما كنتم تعملون». ТӀаккха кхана уьш денбинчул тӀаьхьа цара мел дина хила долуш долу хӀума царна билгалдаьккхина, цара динчуьнца бекхам бийр бу ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, и валар вай мел дӀатеттарх, мел гена теттарх, и гена дац цхьанне а, уллехь ду и валар, уллехь хьийзаш ду хьуна и даиманна а. Даиманна а и валарна кийча хила везаш ву муъмин стаг. «وعلينا أن نقوم بجميع الأعمال الصالحة». Цундела вайна тӀехь дерг хӀун ду, хьекъал долуш волчо харжина дерг хӀун ду аьлчи, «نستعد لتلك اللحظة», и валар хьайга дара, и догӀун долуш хила йолуш йолу, и кӀеззиг хила йолуш йолу хан, оцу хенан кечам бан беза-кх вай ораммо а. «فالموت ليس بالشيء المخيف». И валар хӀоранне бац бала, хӀоранне бац и кхерам. Хьанна бац те аьлчи, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, АллахӀ Делан дозанаш лардан гӀерташ, Къуръанций, суннатций дӀаваха гӀертинчунна цуьнан кхерам бац цигахь. ХӀунда аьлчи сийлахь волчу АллахӀ Дала и дӀакхелхачу замангахь малайкаш дохкуьйтур ду, хьенехан тӀехӀо, кхаъ баккха цуьнан, кхера ма ло ала цуьнга, гӀайгӀане ма хила ала цуьнга, ялсамане хир ю ала цуьнга аьлла, иштта хила волуш волчунна АллахӀ Дала и дӀакхелхачу замангахь вайн тӀе хӀиттина долчу вайна и малайкаш гуш дацахь а, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь билгалдаьккхина-кх вайна, и малайкаш тӀедуьссуш ду шуна, цуьнан тем беш бу шуна, и кхералур волу, и вухур волу, эцу малайкаш и олий, паргӀат волий, АллахӀ Делаца йолуш йолу ойла таелла а волуш, эцу муххале а кху дуьнен чу дӀа а вахана, эцу АллахӀ Делан ниӀматашка дӀаваха лаьа шовкъе хуьлу шуна иза. ХӀунда? АллахӀ Дела реза ву гӀерта цо къахьегна дела. ХӀунда и тешаш хилла, ша дуьнен чохь Ӏамал-Ӏибадат, диканиг Ӏамал-Ӏибадат дичи, АллахӀ Дала шен къинхетам бийриг хилар. «وأن رحمة الله ستتنزل عليه». Шен Делан къинхетам шена тӀебуссург хиларх тешаш вара иза. Ша дуьнен чохь дина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадато, ша каш чу виллинчу хенахь шен каш къагор дуй хаьаш вара иза. Кхана догӀучу къематдийнахь, жоьжахатин тӀехула дина хила долуш долу и сурт тӀе дехьа волчу хенахь, ша дина хила долуш долу, цӀена хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадато шен нур лур хилар, оцунах тешаш вара иза. Цундела эцу балхана цо кечам бира, эттехь цо къа а хьийгира, сийлахьчу АллахӀ Дала ша сатуьйсуш и кхача вира-кх. АллахӀ Дала оцарах дойла вай. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وعد الله المؤمنين والمؤمنات». АллахӀ Дала ша ваӀда йина тӀелеци боху, ийман дина хила болуш болу шен лайшка. Царна «جنات تجري من تحتها الأنهار», шен боккхал татолаш лелаш, хин йолуш йолу ялсаманенаш тӀелеци ша. «خالدين فيها», 100 шарахь Ӏийр бац уьш цу чохь, 1000 шарахь Ӏийр бац уьш цу чохь, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, даиманна Ӏийр бу уьш цу чохь. «ومساكن طيبة في جنات عدن», даиманна лаьттана йолуш йолу эцу ялсаманен чохь хаза хин йолуш йолу хӀусамаш йоьхна, иштта кечйина ша царна. «ورضوان من الله أكبر». Эцу ялсаманен чохь долуш долу, оццул хин долуш долу ниӀматаш, тахана вай мел дукха дийцича а, вай хьекъалш, тахана долуш долу хьекъалш тӀе а кхуьур долуш долу, эцу даккхий ниӀматашел а доккха ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала ша шена реза хилар. АллахӀ Дала ша шена реза хилчарах дойла вай. Иштта хила волуш волниг, АллахӀ Дела реза вахийташ къахьегна хила волуш волниг, муъмин хила гӀиртинарг, шен къамелехь, шен ийманехь цӀанвала гӀиртинарг, АллахӀ Дела реза воцург шегара дӀадахийтина хила волуш волниг, и дӀакхелхина заманахь, бусалба вежарий, АллахӀ Дала кхаанаш боуьйтур бу-кх цунна. Хьо гӀайгӀане ма хила, хьо кхера ма кхера, хьуна ялсамане ю хьуна аьлла кхаъ а баьккхина, иштта дӀагӀур ву иза. أما الكافر, амма керстаг, и ву иза, كذب بدين الله تعالى, АллахӀ Делан дин харцдина цо. АллахӀ Дала ваийтина хила волуш волу элча харцви цо, и къобал ца ви цо. واستكبر وأصر على كفره, шен керстаналли тӀехь лаьтта иза, бакъонна тӀехь а ваза куралла йи цо. فإن الله تعالى, баккъала а везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала, سيجازيه أشد الجزاء, чӀогӀа Ӏазап лур ду-кх АллахӀ Дала цунна. وسيكون قبره حفرة من حفر النار, и жоьжахатен чу вакхачале Ӏазап хир ду цунна, и каш чу виллачхьанний дуьйна, и жоьжахатин цӀарах цхьа цӀе кхочур ю цунна, эцу чохь вогур ву иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ولا تطع», хьо муьтӀахь ма хилалахьний, «من أغفلنا قلبه عن ذكرنا», ша хьехаварх, шена Ӏибадат дарх, ша тесна витина хила волуш волу, эцу балхах дӀавирзина хила волуш волчун муьтӀахь ма хилалахьний, «واتبع هواه», шена лаьа-лаьа деш, шен дегӀан лаамаш хьалха а баьккхина, лелаш хила волчун тӀехь ма вазалахьний, «وكان أمره فرطا», ша лелорг эрна хила волуш волниг. Оцунна тӀехь ма вазалахь, цунна муьтӀахь ма хилалахьний. Ай, бусалба вежарий! Вайга валар деанчу хенахь вай ойланаш кхоллур ю-кх, да висийла жима хан елира. Цкъа сужуде вахана АллахӀ Далла хьалха хьала ца вогӀуш, сужуде вежа воьлхур вара со. Нагахь санна цул хьалха хьо ца вилхинехь, хьо дохко вуьйлур ву хьуна эцу хьоле хьо кхаьччул тӀаьхьа. Нагахь санна и хьал хьайн тӀе далале, сужуде а оьхуш хьо воьлхуш валахь, тӀаккха лаьар ду хьуна, кхин а воьлхур вара со, АллахӀ Деле гечдар доьхур дара аса аьлла. Ва хӀоранне а тӀехӀоттур йолуш, кху дуьнен чу дӀадовлале вай тӀаьххьара вайн йен йолуш йолу ойла ю шуна иза. Ай, бусалба вежарий, эцу хьоле девллачу хенахь, тахана вайгахь долуш долу хьал, тахана вай къуьйсуш дерг а иза, эцунгахь дагадогӀур дац вайна. Эцу эхартахь вайх хӀун хир ду те аьлла ойла хир ю вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «حتى إذا جاء أحدهم الموت», цаьрга цхьаьнга валар деанчу хенахь, «قال», цо олу: «رب ارجعون». Ша дӀакхелхина замангахь цо олу-кх: «Я АллахӀ, юхаверзавехьа ша кху дуьнен чу, жима хан лохьа шена». ХӀун дан валла те шена жима хан елча, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «لعلي أعمل صالحا فيما تركت». Ша ца дина хила долуш долу Ӏибадаташ дийр дара ша. Ша ца дина хила долуш долу сужудаш дийр дара ша. Ша ца делла хила долуш долу сагӀанаш лур дара ша. Ша ца лардина хила долуш долу Делан дозанаш, хьан дозанаш лардийр дара ша. Я АллахӀ Дела, жима хан лахьара шена бохуш мохь беттар бу цо. «كلا», сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, эрна ду-кх иза. Цо мел чӀогӀа мохь биттича а, «إنها كلمة هو قائلها». Цо олуш хила долуш долу дош ду иза, кхин цхьа а мах бац цо аьллачун, цо мел чӀогӀа баьхча а, мел чӀогӀа вилхича а, мел мах хьекхча а, юха дуьнен чу ваийтур вац ша иза боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون». Кхана догӀучу къематде дӀа а хӀоьттина, юхане аса кашнаш чуьра хьалагӀиттабаллалца, аса барзах дахар хир ду-кх царна. Нагахь санна, аса барзах дахар, каш чохь долуш долу дахар ду иза. Дахар кхаа декъе ду, дуьнен дахар ду, Барзах дахар ду, юха эхартахь хин долуш долу дахар ду. И барзах дахар, иза муха ду аьлча, нагахь санна дуьнен чу ахь къахьегахь, кош Ӏазабах кӀелхьарваьлла, оцу ялсаманен чу мох бетташ, оцу чуьра хаза хьажа оьхуш, оцу чуьра серло етталуш, хьайна хин йолуш йолу ялсамане а гуш, ахь дуьнен чохь дина хила долуш долу, хаза хин долуш долу Ӏибадат, цхьа чӀогӀа кхаъне, цхьа даго тӀевуьтуш хила волуш волу адамийн суьртахь, оцо хьоьца самукъа а доккхуш, оцу чохь хир ву иза. Амма шен дегӀан лаамашна тӀаьхьа а ваьзна, Делан дозанаш Ӏаддитина лелла хила волуш волниг, цуьнан цу чохь жоьжахатин цӀарах цӀе хир ю цу чохь, оцу чохь Ӏазап хир ду цуьнан, ша къематде кхаьчча шен хин йолуш йолу жоьжахате гойтур ю цуьнан. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу кош Ӏазабах Ӏалаш дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу кош Ӏазабах Ӏалаш дойла вай, бусалба вежарий. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, цо мел чӀогӀа маьӀ биттича эрна хир ду, юха дуьнен чу вогӀур вац иза, хан тӀетухур яц ша цуьнан, цхьа а сужуд дойтур дац ша цуьнан, цуьнан валар тӀекхаьччул тӀаьхьа. Ай, бусалба вежарий, ма доккхачу ниӀматангахь ду вай, ойла йиша. Тахана мелла АллахӀ Далла сужуд дан йиш ю вай. Мелла дика белхаш бан йиш ю вай. АллахӀ Дела реза ван гӀерташ къахьега йиш ю вай. Оцун мах хаа беза вайна, ай, бусалба вежарий. Мел дӀабаханаш бу АллахӀ Деле, АллахӀ Деле дуьнен чу дахкийтахь шаьш, цкъа ла илаха иллаллах ала, кху дуьнен чу дахкийтахь бохуш, сатуьйсуш мел дукха синош ду хаьий шуна. Ай, бусалба вежарий, хам бан беза аса балгӀан, АллахӀ Дала вайна елла хила йолуш йолу хан-зама, я АллахӀ Дела хьехош еза вай, оцу агӀор хьовзо еза вай, АллахӀ Дела реза веш хила болуш болу белхаш, уьш бан беза вай, и бен цхьаьллиг цхьа хӀума вайн карор долуш дац, вай кашнаш чу дийшинчу хенахь, вайна уггар дукха безаш хила болуш болу нах, вай оцу чохь Ӏаддитина дӀабаханчул тӀаьхьа, вай диннаг бен хӀумма хир долуш дац вайна. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم ولا يتساءلون». Дуьнен чохь амма хьайн тайпана тӀе тевжий, хьайн къоман тӀе тевжий, хьайн нахана тӀе тевжий, хьайн вежарш, хьайн доьзалш тӀе тевжий, цхьа ницкъ лохахь, цхьа атто лохахь, амма и къематде хӀоьттинчул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, и ша дерриге дӀадер ду хьуна хьо, хьо вуьсур ву хьуна. Хьайн Ӏамал-Ӏибадат доцург, ахь лелийнарг доцург, цхьа а хӀума доцуш, цхьа а накъост воцуш, цигахь вуьсур ву хьуна хьо, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна эцу ден кечам бан. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана къонахчунна бина хила болуш болу хьехам, бусалбачу нахана баккъала а вайна боккха хьехам бу цигахь. Вайн элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «اغتنم خمسا قبل خمس», цхьа пхи хӀума хьайна тӀе Ӏоттадалле хьалха, кхин хӀуманца пайда эцалахьний. Хьалхарниг: «شبابك قبل هرمك», хьо жима волчуьра, хьайн дегӀехь ницкъ болчуьра, хьо тӀеххьаьлла волчуьра, хьайн къаналла ялале хьалха къахьегалахьний. ХӀунда аьлча къанвеллачул тӀаьхьа жима волуш санна Ӏибадат дан цуьнан карах дер доцу дела. Цуьнан совнах жима волчу хенахь дуьйна дина хила долуш долу Ӏибадат бен воккхалчул тӀаьхьа далур долуш дац-кх. Цул тӀаьхьа боху вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «وصحتك قبل سقمك». Хьайга цамгар ялале хьалха, хьайн дегӀан ницкъ дӀа а баьлла, хьайн дегӀан могушалла дӀа а яьлла, хьо гӀелвалле хьалха, хьайга цамгар ялале хьалха, хьайга йолуш йолу могушаллех пайда эцалахьний. Пайда эцалахьний бохург ду, АллахӀ Далла Ӏибадат делахьний бохург ду-кх, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ къахьегалахьний. Цул тӀаьхьа: «وغناك قبل فقرك», нагахь санна хьайгахь цхьа хьал далахь, хьайгахь таро, аьтто балахь, кечам белахьний, оцунах пайда эцалахьний, даиманна хир дац хьуна иза. «وفراغك قبل شغلك», оцу АллахӀ Далла Ӏибадатехь хьайн меттиг баьллехь, иза хьан мукъаваьлла хила йолуш йолу хан цунах пайда эцалахьний, даиманна а иштта а хир дац хьуна иза. «وحياتك قبل موتك», пхоьалгӀа элира вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо дийна волчуьра пайда эцалахьний, даиманна дийна хир вац хьуна хьо, дӀакхелхар ву хьуна хьо, хьан денош дӀадевр ду хьуна аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, вайн элчан суннаташна тӀаьхьадаза. Ай, бусалба вежарий, вай дӀакхелхинчул тӀаьхьа, вай дӀадоьхкинчул тӀаьхьа, вайна уггар дукха безаш хила болуш болу нах, вайна уггар герга хила болуш болу нах, вайна уггар чӀогӀа вайна накъостий хила болуш болу уьш берриш шен дӀагӀур бу-кх. Хьоьца хьан каш чохь цхьа а вуьсур вац хьуна. Уьш дӀабоьлху замангахь церан когийн татанаш хезар ду хьуна, оццул чӀогӀа эсехь хир ву хьуна хьо. «ولا يستطيع أن يتحرك», амма меттахвала ницкъ болуш хир вац хьуна хьо, хьалавала ницкъ болуш хир вац хьуна хьо, махь тоха ницкъ хир бац хьуна хьоьгахь. Цул тӀаьхьа догӀур ду хьуна, шиъ малик тӀедогӀур ду хьуна, вайн хӀоранне хиндерг ду иза. Ши малико хоттур ду хьоьга: «Хьан Дела мила ву? Хьан пайхамар мила ву? Хьан дин муьлхарг ду?» аьлла. Оцу денахь адам шина декъе декъалуш ду, оцу хьоле даьллачул тӀаьхьа. Декъала хилларг а, кестналле воьжнарг а, декъала ца хилларг а. Декъала хилчо эр ду-кх шен дин ислам ду, хӀунда аьлча ислам Ӏамо гӀерташ, оцу ислам тӀехь нисвала гӀерта цо къахьегна дела, АллахӀ Дала жоьпехь нисвийр ву иза. Цул тӀаьхьа хьан дин хӀун ду аьлча, хьан Дела мила ву аьлча, АллахӀ ву эр ду, хӀунда аьлча АллахӀ Дела реза ву гӀерташ дуьнен чохь цо къахьегна дела. Цул тӀаьхьа хьан пайхамар мила ву аьллачу хенахь, цо эр ду-кх, Мухьаммад ву шен пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча и вовза гӀерташ дуьнен чохь цо къахьегна дела, цуьнан суннаташ, цуьнан гӀиллакхаш, цуьнан весеташ хьаэцаш цо къахьегна дела, АллахӀ Дала жоьпе нисвийр ву иза. Амма АллахӀ Делан дозанаш лардан ца гӀиртинарг, АллахӀ Дела вовза ца гӀиртинарг, шен дин довза ца гӀиртинарг, шена ваийтина хилла волуш волу Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан гӀиллакхаш, цуьнан весеташ хьаэца гӀерташ, цуьнан тӀаьхьа ван ца гӀиртина хилла волниг, иза жоьпехь нислур волуш вац оцу дийнахь, бусалба вежарий. Цуьнга эр ду, хьан Дела мила ву аьллачу хенахь, шен Дела вевзар вац цуьнан, «Ахь, ахь», аьлла, вугӀур ву иза аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьан дин муьлхарг ду аьллачу хенахь, тӀаккха эр ду, ца хаьа шена аьлла. Хьан пайхамар мила ву аьллачу хенахь, ца хаьа шена аьлла, жоьпехь нислур вац иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь дӀакхелхинчу замангахь оцу кешнаш чу даьхкинчу хенахь, жоьпехь нисдинчарах дойла АллахӀ Дала. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة». Баккъала шега ийман диллина хила болуш болу, шен цӀена хила болуш болу шен лайш, уьш ша жоьпехь нисбийр бу-кх. Ша уьш нисбийр бу-кх дуьнен чохь а, кхана догӀучу къематдийнахь жоьпехь нисбийр бу ша уьш. «ويضل الله الظالمين». Зуламаш деш, лаьттахь бохамаш беш, Ӏесамаш лелош, АллахӀ Делан дозанаш лелла хила болуш болнаш, уьш тесбитур бу ша, уьш жоьпехь нисбийр бац ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ай, бусалба вежарий, вайн Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена цхьа а хӀума гина дац аьлла-кх цо. Оцу кашал а ирча а, цул а кхераме меттиг йина ма яц шена аьлла. Цундела оцу балхана кечам бан беза вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала эхартан кечам бинчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кху дуьнен чу дӀакхелхинчу замангахь ла илаха иллаллахӀ бохуш, оцу АллахӀ Деле шовкъе хилла дӀагӀун долчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу Къуръан суннатах тасаделлачарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.